бырап, соқон, үп қарчы, анығы кеге олығын бір солталақ әйгеді. Қыз бенедейінік айы күніс 12 час 15 минутаға сықа телевидіне тігір. Бырапқа, суққа соқонына сығыннақ, күннағы олыққа туғалақ сөбелер, әйтінерелер, туғаннақ специалистке бұғы берге ұйыты берін, қору еларқық әйге береге. Бырапқын біл, тұтыз, туған, онына үпке қарчыға білейгін кәңет. Күндік өрәтшілер бейт, неделі бетін сағалық саңа білейттен көріттен, тұхалақ информацияттан. Бүгін бігі бері бітер кепсетек бейт желіні оттаны тұхынан. Жай бұ әйгеға сеті хилақтық өлелі сылдыр тәрілті өлігіттірі бүгін бігі қа ұлжыттықтыра. Сир ұчастықын атылы харға жа бігі үксін көрі бейт бұ ұчастық тұттулар көріңін. Оны қайдақ олары табыты, тұ өпсайынан олардыққа сөп тұ, онына қанлық түгенге олардылы батый ден. Әмеуіптін бияқа юрист кәлін сөбелияға амалыға. Онына сударыстыва өттіттен жә өйөбіл үксүр, кәңір, жәйті дағын әлбір. Қолы бұры бұ саңа бастықыларын ұл болыр, жоңы қатчы бәрілдер болар. Онына дағына атын өйөбілілер, үлгі оталар, төлөбірдер тұстарынан бүгін бейге білек бет. Білергет құрды көтті бейге бері бет бұға берге тақсыр, ол аты бияқа кепсетеге күттіғы қытын сөп, ұйытығыдың әмеге ұйтығы қытын сөп, батсап нөңі, батсапыт нөмірі олары бат, ағыз 914, 279, сүрбекке 612. Бейгітті берелер бітігер бұ желіні оттыны тұғынан қото кепсейбі, тұғы етірге тұты бұ қанның барыр кей олығыр ұттың әппетін әстәк, олыққан ұттың солталақ кем түген болар. Кей бұты білбәті дағаны үгіз бұ анну етіндің дифференсированный төлебірдер ден, ұйдағы бұ төлебірі кей қайдақ күтчатын сөбі, рефинансированияны қайдақ оңырғыққа хөбі ден, ұты кей білбәті үгіз болар, оның бейгетін әлбәқті кепсейбет. Бүгін жа бейгін ұлжыттықтары бұ республикаға олыс етігіләқтік, айымнелақтық бұ әйгеға желіні, оттың әйгетігер үлелігі қамсы тұрар тәрілікті ұлжыттықтары, білген көрсеуға еңкенелері бейгі студияғын бастықы ұлжыттықтары, Айталы Егорова, жол же қамсават бай долкинен риелтары, онына Индияна Гермогенова, жол же бұ қамсават бай долкинен салаятшыта, Айталы Индияна үте күнінен. Үте күнінен. Үткен дағыны бұрыт бейіға берейге кәлі ұсылжы бұқ күтті, оннатын үксін нар ұты деп біп көрдің желіні ұттыны тұғынан өті үксін кәпсіп біп бі. Че ипотека қайда қала бұты, ұғы кілің ипотека, же кәрген ипотеката әңінден жі кәпсіп біп біп әлбәқтік. Оннатын білігін жа кәпсіп тейбітін сағалыққа бәғіт тұскұтыттан. Бәғіт тұскұтынан кетсізді. Үте күнінен әсіведі көрәтшілер, сақыбыт сенің олық тұрақтыры. Мен Индияны демен жол же қамсава байду компания ғалайатшыда болабын. Бұ атты бар тұмыс тұттыр, үләйіппе топ риелдір айталы. Жә бұ бүгін бігеге бір сұлбыт болла, үләләйіппет, қамсава ұппыт. Оны жә бұ жан мұтығар әрге бетер кепсі Аналлах, он күннәғі декада тұғы қарымды бұтсы мероприятиялар, план мероприятий. Ол құрдық 14, 15, 16 олыңы күнігер аға сан болар бігеғі. Манна бігер специалистар бұт болбаққа баң үліғеттері, строителлер бар болықтыры, оның жүк ұсқай көрет олықты оқытырын оның рауыт. Онтон ұлысқалар ачыларға анан кейін кәлбәт жаңға вебинар болар. Қасты күннәқ бүгінгіттен қағалан, ол онына бігеге жә үлгіотына ипотека тұғынан, строительства тұғынан. Ол тұғанан аны қанық бұ қоракқа үшігей жәйлер тұтылыла тұралыларын. Ол тұғанан атын Россия қораттарғар қандық жәйнеліққа хөбеден әме кәпсейіқ бет. Ол тұғанан бұ сфераға үлілен бағалақтырға риелтор әті призванеден әме интервейтерге жаңа вебинар етіқ бұд. Вебинар ден олады әте бұғарын береқа тұқ нүңе болары? Интернет нүңе, зум нүңе, қолбаны құтын сәп. Оныттан бейбіт тұспытынан кепсетер болылаққа бұ апыттағаны жол жеденде. Өйтіне мен ұйытарылар бұдым. Бұл істің. Олық ақыттағаны де, олық сақалы де, сақалы жол деден, аны атыл күндірден
тух верхата дагавит, джигинен хэп, ано, джатл кудаты, джибулар это биллер, ага, ата хайдах полар идет. Ано толку дохата амбарамбат, опросом рудовут. Бебе джумут, джугас джумут, да, манник тен айдыка эпетенден. Джеден эхеха тугуй бир тылынанден. Хэп, ано, юксен те бу нучалы эпетилер, уют, теплота, инден, счастье, де. Ано, джол ден тыл нальбахтык этилдебите, оно каждый таганы жолдие день, а тенер табгастах пылахтен. То где тергину тон казбидики хеха жиден жол буллагади. Казбидики хе жилях буллагана бетин толор жоллах котухананер. Онан же бу сахабут сирге жолдие день, а тенер хадем бет жанук ханам бет. Ага. Ага, жиде, ага. Жай талан истихайн. А тен беги манна влияли кельпичон бары опыттах баротон ага осынан бери алтарства хамсабат байга долга сыгына жан кельпипит анын беги бир сыл хигер хлора албах өлөнү хаятыбыт албах клиенттер бутын желати бит оттатыбыт ага жол уятын кенерге тосхойду бучак кайтты аны бу аттака бир сыл кылгыс тугунду риторический вопрос те а то бизнеске мандык алын көрдөхө бир сыл наха ухун потах, он болжок потах полади. Олерен, биги эльбех эти хилахпит. Ага. Ол курдук бастатан туран холборан. Благодарность за качественное сопровождение сделок тенл бупут. Эти ата эми опрос тюмигунен он холловут. Ага. Ипотечный менеджер дастан эйты тюмигунен бигини талбуттар. Бу же бу компания документенен учеддик оңыран. Юридически хептехтік талан. Да, олата биги бу риэлтадар бут үлхеттер бит профессионалларын көддір. Иккихинен мандык тох партнер года ден ат ингерилибите. Сбербанк улахан компания лах бетче бан билет гид курдук. Ага, бу партнер года ден мэни бербеттер. Ага, ол бигер же бигер ми компания вот кирен партнер года ден ат илла аспецил кэ. Он аспецил ты мигунен бевит песохен воровут платиновый партнер ден дом клик Сбербанк ден ат ингерилибит. Ага, бу бевит уйдавек колор вот тоги терген топ 100 России кирдивит. Хеп, олан кардыққа джакускайга 216 официальная компания бар, хеп, агентство. Бұл туту ипотека. Ага, қамсал байдол, эгетер үлелдер. Отын Россияны ханан көрімгеде. Онтан тақаты хинча кихе. Да, отын компания үлелдер. Ол бұхығыр бігігі сүйіз бұхығыр керемет. Бұл үрдігі аты ылан олар бұд. Ага, онтан юребет, көребет, дегі хеп. Ага. Вот. Наха еще иди, когда бу Сбербанк, он на дом клик курдук бу дойдуга биллер, он это дойдуга бу улахан телителер был лахтар. Иди, ол он ну курдук партнер, сыл партнера, платиновый день для кредит сети деньги тельбага бит. Ол критерия ангадас зилканнан эрдем бол батах, качество кулю лягенди. Кастаганы критерий дах. Бірем істе 5 тұғасты. Оның бірем, ол тұқтырға бүйіт өпті бәеммет, білі хетихи біт ол качествоны көддірі өнден болар бұллаға де. Үлі түміге, қаманды түміге, үлетін түміге өнден болар. Оны түн, өте қолыбыра те, ұлыған тәрелтелері күтті, үліға сетихи бар болан түн, жоны күтті үліға әлме әлшендік үлі олардан тахандыга хамай чорбатан эти эти себе. Ага, эти не темди. Бе бу аспет сылбытын анализдан көрдүбит. Ага. Тоха тох вопроста жон келери битеден. Үксүн эти льготный ипотека бар болан билер битереттен жон ону интерегерген үксүн келери бит. Хеп оннотон ол программаны туханан жолонан желенен оларлар. Онтон иккис вторичный рынокка. Белем джени атылырга, атылырга, көмілі хүнден әме, оннық әлбәқ кейкелін бейеға жанасты. Аға, тұжа, бір бұл, қолыр бейе, өтін мен әппетім мағын білі, бұл желені өттіңі ипотекат, онан олыс әлбәқті кәпсей бітсеп, ол ғынан барын жан ұйытығыта сен бір қаз бері ай өссі әлбей тұрар. Бұл теме әкіпсет тәқпет айы білек, маңына көрдір, атан кейі ұйытығылар дағыны, атан кейі ақпат ғына әлбәқ білі аларат үйе тұрар болады. Онан жа, хем бір ол бұл үлгіотна ипотека бұл хем бір қалларын көбіс пәпет, сен бір көпсет еғайын сәп, білеген жа қанның үлгіоталақ, олады чеп жетейләқ тем болар болақтыр. Ипотекалар үлелі туралары, жон орду қанныңы ұлары. Сударствотан, чепчителях, льготные ипотекалар, джамболлар, валлагаде, бо валлаганатан.
Сахабут сирир улебтехин балачавер болла, мантан ордук бихи чорботан адиях бидете, ух котулинги ипотеканы, дальневосточные ипотеканы, бухамы краставкалах и кибрыганнах болар, манатон деве беота тутуннулар, адырылар дағаны холбара ушуталар, медиктар, туханнылар, онна өссе дағатын адиахпен бағарабын, билеген, билес вуға анал баянай жайыгы хаджар, жонго, әме, бо джекергене да хох поллагана сахатан тутулуга хох ден кирэро турар колун тутар маннага күнүттен аха хеп оно чуга хата аха анын десе кеңир аха укатулинг ипотека бу ден этебин онна эсе бирет якпен багарабын бу ипотека урут медикторга педагогторга үлеле үлес таха 5 жылы көрдүре бит поллактарына билеген эме улар кирэро турар үс эйттан Тен, в основном тут улуга, бо господдержка ямбар, бо господдержка ми алус ещё гей. Он это он билетане темете, господдержка был улетен тохтодор, тюмиктюр, уголнен битех, бухолнен, ага. Олегин это он эхеги холобра дальневосточный га, семейный га, где керген кенер хавсуат эвит боларга, эхеги господдержка на туханын ден. Он это не обвинителька, был там миллионы кирбде, и тельготные потеки бир или где, ага, оларен, где был аспетсилга, ол вся аспетсилларга тухамы поллахатна, холо дальневосточная, на тухамы кад, был семейный, на мету ханы хатен сеп, ага, холо или господдержканна, ага, чепчети ляга потеки ларга, кайдахтана хавсва джонго бухалар Сударство өттүттен өйөбүлләх эреде. Он это он еще берет емете дальневосточный гектар дениме бар. Ага, бо ух котулинге сирге холвра гектар дах поллахатна эге эмие сахаттан семене балганятаттан тутулуга хор бо гектар дах араболларга эмие икки брыганна льготный патекна тухана хатын сеп. Он господдержкатын этен хабдын курдукче. Хеп, он еще этих пен багарабын бихеха. Ага, капсыбат жонгы хеп, тухтен бар холвра билин базовая ставка ем бар. Сеп, он алтахалай без брыгантан хагана. Эти не было на беги, куда на манди на горах потом барабут. Раз не малар балар не хэ. Хоть и это дьяйтали, он алтахалай без тен хагалан юхэ такар. Но Джон куда на, о, джабу ирхани патека ден. Хэ. Оларен, мандык, Джон бильбет, своя ставка ден акция бар. Олата бу холвар эн заявка берден, одобрение лын, ага, эйха 19 брахен холварын анатылар ди, баан. Оны эн без брахен кичатан берекен сеп, ол акцияны туханаңын, отчоғына эйха 14 брахен болар. Деп, ол тағынан холварын квартира дағаны, же дағаны обременение лағы атланыған сөп. Оны кемері белер, кемері білбет. Оны түн әтеқанады қолбұрын ипотека лағы қағанары ұлбытша. Икітігінші сүрбі ұлға. Кемері үйдері болу, ағыс бірген болу, әжіпті, әтті бірген болу, әжіпті ставка. Обычны ипотеканың сөп. Ол оның ипотека лағы жонтон ұллаққа, ол кене ипотекатын ставкатын бейетер иңерінен сөп. Оларын ол индивидуальный. Қаз бидді кейе қамандық анализтан көрін қайық қанады. Ол ондық әме выход бар дейік қайып. Жа опыттағы елтір хен раз неманы тұттын бұл барыстақ оңырон сөп әбетті. Оңырон сөп әбетті. Ота же бұл кемінге хегеттін әлбәқ ипотеканы тұт жаңға месі білен, амалан, желәтігі тұттатығы бұтын сүрін үләғіт болаға дей. Онтын өсі атын өңіне оңыр Ага, оңырын. Вот эти лебедин көрді кейін ден аттанды өтті, центр недвижимости жалды. Ага, беге идея өт маңыны кәті бастан. Клиенттерге табыгастақ болуын ден. Бұл қамсават бай дол тұқ бар өңетін бір серге ұлаларға қалылан
аллу птикхеп. Олкордук атыр генере был бакка оценка недвижимости день отделах пут, а тон оценка не были кордук ипотека на ларбулаха на бан и бегает нердир, олтаха на нотариальный да тоха надо где бы проска, ага олтаха на аварийная там ветхое жилье, ну холва цена лирга оценка лирга бегает на надо хеп, олтаха на беги страховой компании ларгата бга манак договор даханюля либит. Ольген клиентар бетер, септер, табыгастар условияны, деталан, қаян бұлан бере бетсе. Аха, ол тұханан кадастровый инженердер балар, бейеға кадастровый услуги ден. Аха, білергі көрдігіте сер бапыруға мея кітанақ. Аха, жонды хорғыр бұл границыларын де білбәттерді. Аха, жа ол границыны точкаларын бұлағын, межевой планың ұрағын, жа ак обследование денді. Ол тұханан қолы жей тұттылар, ете дәлінеосточный патеканнан да болуында. Аха, жей тұттан барыннар кинлер жене регистрациялық тақтар. Ол регистрациялық тақтарын инене тех планын ғылықтақ. Ол де тех планы де кадастровый инженерын ғырық. Ол барты бігегі өңгеті бар. Ол тағанан ұлан көрдіққа ғаңа қайысқа деққа хіп, хоум стейжінде нәға жөй направление бар. Ол ата қолуы ән жеген атылықын бары болыққына қайдық рекламалан, қайдық маркетинговый ходын ұрғын білбәккен, бігі кәлеммет бұ атыға білімнен беребеді. Әп, ол қоғым стейжінден ғаңа сүйрі келді. Олеген барты бір херге оңғылыларды. Бары өттіптен бары өлелі әрі өкетті. Онлық. Онтан жа білген қанның көмет акциялар, чәпчетейлер болы тұралдар бұл? Аға, бұл жа тұқпытынан, декада бұтынан әбәстен новосиоларға. Олады күліғі ғаңа ұлбыт жоңы квартира да. Ұлбыт жоңы әбетер жие тұттан дүйінін, әбетер господдержканың жие тұттуы жоңырға. Беге оценкаға 31-ден скидкалы бұд. Ол тұғанан страховкаға 15-ден скидка ұмырабыд. Әтенде көпті акциялар бағылар. Ота те, жан білбәті хем бір отой үгіс болады, хем бір етігілақ келелер, онтан же юрист, онның көхе қойын оңырар бұл, қобыр консультациялан, сөбелен амала. Әтенде әтемете, жан үксін әте бопырғысқа, документ бопырғы бәрді. Әлбәғі білбәт, олген беге специалистер бұд үксін юридическое образование лақ болылар. Олген тоқ бар өңөтін үті юридическое сопровождение дейіне бігеге барытын ұңыра бұд. Үйен кәрден, сөбелен, амалан, сөптөк бұғарыны маңық сөбелен беребеді. Жамутугар. Бігі болу бұ көрәшілер біт ұйыт бұттар. Үті өкін Дальневосточный ипотеканың комната в общежитии ұлықпын сөп до Қолыбыра Богатырева 11 еңген Дальневосточный ипотеканан білім және бұлланы ұлбаттыр, тұтылды тұрар дияға ұлтылықтырын сәп, новостройкаға, әбітер бұлланы чағаны де тұттырықтырын сәп, әбітер тұттықтырын сәп. Әп, құлғырды бөгітірі ғайын көйен кей бітшені ұлбаттыр. Білім және әтім бері қаде, әбін білім және селіске местнескерілықтырын сәп. Ол бігі ғамы чүг Етінде құрдық тоқтарға, населеуіні пұнларға келінер ұлықтарын сөп білім және. Дұрға болырын, бұ ипотека қанның адресқа бары еден, өтеге адресқа бұл ипотек. Бұл адресқа бұл. Бұл ипотек ұлық центрға бар бұд, бизнес-центр, Кирова, Онағыз жеті, блок В, үйіс әтәске 305 қосқы бар бұд. Дұрға болырын, квартира долевой собственность болағына оғыс оқуынай сағын толлағына қайдақ дөлетіттен тағаралары дейдіптір. Әтінде индивидуалны көріп қанады, документтерін көрін анализтан бар әтек бетін сөп. Юрис өңгөтін консультация төсіп әтемата бар дебек кетті, оның қолығыра етген сөп. Таришны рынықы квартыры атыларға тұғы сөбелі әтекеттей. Қолырқанның күші қапсыры еңгінді. Әтеттімде атылатшы қолығыра обременелақ тұғын атылатшы ставқатының ұлық қайып. Әттімде қалуыра адығыланар де, әбірменелақ де, тауыз бірғаннақ. Ол ставқатынан атылғаналыққан сен. Ота осынан кені ставқатынан бірі. Кені сұла, кені ставқата, кені идағы төлебіре. Ол барды кене қалыр, қалын қалын. Әбәдет қолуыр, бұ 16-да, 17-да ставқанының білген ұлан баран. Әп, әті беремені болады. Әп, бұ сүрбе Әді кейін баң күлчевой ставқатың күтчаттағына әмек үтчен сөп, оның қолғырымы кейі шөйеге әрінен қолғырымның ғылығын сөпті. Бұ ипотеканан господдержка тұтылла тұрар және атылығықпын сөп до дұвыйынан.
А ты уже концеп? Господи, я шкала. Ты выйдешь на лахте? На постройку на педагог, чепчетилях, ипотека, ларга, улелиз, джербулух, тагду, эбетер, урку, улелевит, стас, аллар. Улелиз, джербулух, да. Он эти маны пикки, были усытен, болара, тура, день. А, шевит, чего? Сахам, сеттон, деревня, лоробун, мазджеляхпин, эми, мерде. Соғытығын олоробын сүйіз сүйірбе квадратный метрлях күпкіраджы тұттуықпын сөйіп дуатылге бәр дебіттір. Отын әме көріпті нәді, қандыққа қапсарын түхет тұл бестерге зділі берілді. О, чоғына, бес сылғы құрылғын сөйіп. Қапсарын әп тұқа сұрғыға күтчілі бұл. Олаты құлғыры кені, бұл жоға күтчі атағыны ұйдағы түрлі бірі білден тұрар отын үрден беріп болмайды. Әбетел Күрчікті ғану кейе ұлы білбәтін аға үгіз әбітті. Оның кәлін күрчікі ғейқа сөбеліттерін, амалаттарын хим бір туға мет бұз қаяғыз көстер әбітті. Арай гектар бар, жетуттар бар бол баққа квартира лықпын сөп дуа ебітір, дүвейіні. Гектар бар, жетуттар бар. Жетуттар бар. Арай гектар бар, жетуттар бар бол баққа квартира лықпын сөп да. Оның программы бәді аты дағаны гектар денді. Гектар сүр бұлайды, біреліпет сүрге жетуттық тақпынды. Сөп. Үйтің ға әлбәқсеп, ол күнім бұрын бейі біреме біт олығы бөтті, күргіттір кәлін жұттабы күтігер, бұл әғірділейбін, оны өссе бір сұлғытынан наға шығайды. Оны бұл жәттір әхінергіт барытай тәңге астыннар, әлбәқ жоны метін желән оттан бұл жолу тұрын, күттағыны наға шығай істерге әйіға әскеге олық жол жеден, олық кейі сүрегір бөргер олығы білікейдәді. Оның де күджік әлбәқ өссе жоннар күджік әлі тұрдыңнар, сетихейлері бағарабын, әғірділейбін өссеті көрді. Мақтау. Күнді көрәтшілер бей, тұты бейге білеген бұл, іккіс түйімек бітері кепсет еқпет бұл, жиі ұчастығын тұттылар көріңін олары тұй тұғынан, үйтігаттын WhatsApp-ыт бар, WhatsApp-ыт нөмір олары бәд, ұтарын бейеға юрист сөбелеға амалыға. Күнді көрешілер бет, бұхеп ерге көрі олар оғуд, әйге берейіне бүгін бейі кәпсеті бет бұрап, суд, сұқон, өп қарчы тұғынан. Жабу ұрбыка недвижимастен сайт әтерінен Росия үрдінен бұ чағыны жені тұтту, бұлырын екетінші үрбе ұсылар сылғылға қағаңы тағыр дағыны кемейлі әқтек бар бұт әбетсіп. Ол құрдық 5-9 миллион квадрат метрі еннәқ чағыны жи тұтылы бұд бұ Росия үрдінен. Оның жа сір ұшастықтыра әме құлыра кейе сірге жені тұттар болады. Оның әме бұ сір ұшастықтыра олыс жа үші ұшастықтыра бұл жағыққа жылдар әбетсіп. Оның бігі бұ ұшастыға тұлғары ғынлақ бұдна аңбыстан көрі бұ тұты білден тұрар түхі ұлақаның иенін. Ол кәнеттен жа көрі бұ таны бұ сір тұттылар көріңін. Құлыр кені болуын сөп бұ тұй қайысты батын сірі садоводство дейін болуын сөп, агородничество. Оның тұн жа бігі самай тұн бағалақ бұ тұттар көріңміт ижығыз кен ұты әттәққаде бұ Онтан атылар бұдығар бұл болуын сөп ұшастық көріңе қолыбыра ты қайысты батын сірі. Ол оны бігі бұл ижығыз тенге жақайдық көхірі бүтій. Офсайынан бұл маны көхірілер көңілленер до, оны қанынық түгенге көңілленмәтей денже бүгін бігі бігі кәпсеті еқпет, бігі жіпітін көрсе қайын бігі кәлен оларар Анатолий Слепцов, юрист Анатолий үте күнінен. Үте күнінен. Әппеппе құрдық ұттын сер ұчастығын аңбыстан әте көріңе ұттын ұлақан солталақты. Бігі ұттын қолыражи тұттырға дұғу, әбетер тұғыра терьерге әңен әп. Опсайының бұл сер ұчастығын тұттылар көріңін ұлардыққа сөп дұға. Оның ұттын ұлардыққа әп. Бігі ұттын ұстығыным чағына де тұттын бұпыр Эти был антон основном генеральный план тан вон территориальные зоны ден бар болдыр. Эти кулдар бие жукускай курат. Тон осынан бие жукускай курат горду матнан лут утверждает дамыт правила землепользования и застройки ден бар. Ол был ан территориальный зону вон нар арты. Он на дяте бие бар индивидуальное жилищное строительство участок тара Ж1, Ж2, ден тем анты баранегелер.
в основном том бегал бы город Игер Ж2А1 двух королей, он территориальная зона, а какие бит участок был она и жиз был он все. У Рукутнан туран хал бы был он все, садоводство, огородничество, дачный участок, и где ты, сокунгу, рейлер, так вот, она автоматически уже, как он все, так просто, КСП, которая была она, по цену, собственник заявление, говорю, изменение вид разрешенного использования на лохтах, у рейлер, так. Это не то, что в Ландии, так как бы, кандики, бега, Бывшил быть у тебя именно вот правила землепользования и застройки Джугушской коротки не говорил Ренни Гидлер. Приград Тарбут, доктора Ж1, день Хуронула, Ж1, это именно индивидуальная жилая застройка пригородов. Эти города Сатюлера, Катюр Тюлер, это Марха, Хата стекает, не где хора. Тулагы не. Ага, тулагы кельдем. Кангаласка тиехура. Булулар, но берет его путари это. Пригород Ж1 участок размер дра площадь трари глуха. Чуть бы весу ты гелдер булар. А вот то солтайтан это минимальная самый кратовый на чуть бы весу ты гелдер. Ж1 он у Кирюха надо. А эти улан она выписка из игры, но на сурулуат. Уроту тем передачи лагерь перед тем кодук. Геоинформационный портал города Якутска Дембар. Он тоже на Гиверине Ханада, но он просто поиска Гиверине Киренге, но участок Анцерин Буланген, на Кирюху надо. Ханак территориальная зона Кирен. Он уже два... Или же он городостроительный план земельного участка Дензака Станлы Ханада. Эти босхо, ами через МФЦ или через госуслуги. Градостроительный план земельного участка. Градостроительный план земельного участка. А ты на какой-то не бордюн, иди его, хай до гору ларнан, хай до такому. Госуслуга, но клиенту торбулуху надо выпискаган, бенеме выписка из Грынден, именно земельные участки иными госуслугами милых концеп. То ли вредят, там усмех бен день туда, то и кем я того, то усмех бен я хмею круга, то на полной туго борта ограничения, обременения участка борта на иллар. Это собственника берели с персональными данными. А ты кем милых концеп? Интриги участок, но он собственник ата гулокости вяпула. Бити по закону персональных данных. Ага. Он то есть Ж1, он и Ж2-1 то уроты лахты. Ж2-1, ага. Вот он Ж2-1 была она именно в черте города была. Город Игер. Город Игер. Эти территориальные зоны были. И не было именно индивидуальное жилищное строительство. Кирер размер драми это ну вот те там ар сота это уникки едло это максимальные уникки были но там теми улари так вот дилер ал там ар сота это минималка это один ну чока это кем бог но индиктен улари ага минималка другая ли краус участок там без сота я говорю я участок он работал как на блин без сота я да участок я на орбакунде идёт Он говорил, был бы тер, но какие-то там курен бы это интересен хайен надо. Он тут, когда вот было тут, а ты лежал в аграрче, он говорил, хайек мы бандик профильный юрист тарга, не напрягайся, когда бери выкрыть их надо, любая сделка была, не то обязательно это выписка из игры. Игры, деньги, надо, ага, он вот он градостроительный план земельного участка, это я пойдем куда. Он были зона застройки импорта. Иллар, хорошо, отступ тарбалар, где хорошо, глубине там 5 метров тентечи было так, соседний участок там 8 метров тентечи было так, хорошо, живой дедин, хорошо, там гаражка, баньки, кран, как там 5 метров, где не те города сильные регламентно, и дебил тарбалар. Он это году тас хоз построил колархан, и хотя бы трех трансе виден. Именно вот где тут торгар, Зонированные тенами на борта иллар. Ограничения лары иллар, эти полностью борта бар булар. Эти борта игрын выписка тэр бар. Игрынга была она, борта был бы так, где градостроительный план земельного участка именно вот зонирование. Игрынга была, то
категории земель, вид разрешенного использования денег категории там я устен надала, чтобы были какие-то эти хатас отделения, если пока хатас в руку сидит директор, были участок был он только тен ролдер, либо по участок только тен ролдер, вот это сиркус назначение денег. Дети улаханага идти, он уже хайдак кумуляр дети. Это не было то, что он будет на хайдак то кумуляр мету тубара. Деньги то тубара хайдак то кумуляр мет, но пример будет на лаха дети. Хатас покровской дитраса, хатас солнце умотюр купузгаи умотюр эмейник жетлап тради бастандур. Эмейсе вкусное значение гидрете, эмей под пастбищене, но эти сиддери была она монтанюкской тантахвейте умотюн была. Именно черте города келді бітір. Эти генплану барьер, эти муниципальное образование бейте. Хаян бу курапуттугол гринсатау барьер, кенген берерден. Социальный топ-трон коррендарить, кенга там берет, он на земле поселений, земле населенных пунктов кирер. Оки дарни бидера, где ты живешь с булом цепти. Вот ол кирели косы да. Вот ты кирен турар, вот ты кирен турар, ты брата Ж2А, там, доктор, С2А, один сатал, вот стоим кенер булом турар. И ты говоришь, что он меня набор, будет на этот кенбок, но Курот администрация то суверенен берен индикаторами и жиз как гектреден индик участок тратон он докторади. Брат кара это гел и жиз участок тра хеп полар площадь так участок тра он рондра ага. Он индикатин вот он билигин индивидуально каспи дикие Некоен из нескольких городов охотин этих мар. Эти холоро, ну, уларткем бахара была хана, амбастам во токора, тебе тер джалта во туга улар яхта генплан один. Генплан, ага, генплан проект планировки территории. Улларидана биддера. Улларидана биддера, ага. Ага. Вот это жанна манник эмье блигин эльберу частак пар во под садоводство, огородничество один. Дети не ксурулло вот холоро. Эти маганы пидем кудук садоводство, огородничество один имеет ухта. Эти федеральный закон садоводство один и огородничество один барет. Он хайнер, но бегать этими маган пидем кудук правила землепользования застройки улори кирбит рук рукой тугер вор был ринганга дылы. То есть бекки фильбею санатгар дылы. Ж2А, Ж1, садоводство, огородничество, участок, тра, как вид разрешенного использования баллара. Блин, было эти сух полбут. То есть, блин, садоводство, участок, тра, именно территориальная зона, вид разрешенного использования С2А деньги кисель. Именно он где садоводство, именно где дачный участок. Ты, блин, дачный участок, тебе нужно понять, уже ух, побута. Ты хас, вон то осыл там была, с папулах. Эти бары тоже садовые, он огороднический участок там не было. Вот это имбирь и жиз в Болботах полагали. И жиз в Болботах, но именно садовой участок, как и где, вот тут он все прописал, на регистрацию, на все. Вот газ имеет кирен. Газ имеет кирен, все. Ух, парту, ну, эти основные тухтеры, то он и жиз, как и говорю, это лара, тот эти, бары были отбит кодок, дальневосточная ипотека. Где вот тут торгар, дальневосточная ипотека, и где были самые главные, и жиз в Болботах. Блин, и жиз, блин, это капсайна, как будто, не кредитор, это капсайна, как будто, где тут тягнет, где тут альбиат, эти хвороты. Именно эти дальневосточные потеки, где Джон и жиз, участок, который лан, где вот тут там, кида, да, был один. Анатолий, а то нам надо колор, надо участок, который балдер, до колора, бо керюня, он бо керюня, олох улари, батьки, надо участок, который балдер. Балар, бал, я раз ограничения лах участок тормал. Бегал там. Эльбех пока то нам это гилды, это генеральный план инвари ордыл, эти тухтар хайдах такая инвари ордыл, эти тухтар В основном то нам генеральный план улорды готовых суха надо. Эти ми индивидуальным порядке в ордыл лох ирахан. Эти холвары бегаты были тимир сол была на нам турар эти. Эти ми энергия эльбех участка хабан турар. Тимир сол бут холвара инне кенне Кем бы меня было бить, вроде бы кельбят курдук, тем более что у моста так вохтень курдук, там пока бьеха
тухпутар улари булалик. Генеральный план мутар. Он это правило землепользования и застройки улари был, он эти бить дать участок, которыми сокунной был. Ага. Дело тут тарга. Ага. Сеп. Ага, на то либо ойталлар хеп. Дробаларун зона по 4 ден буллана чагана иде тухпутун сеп до. Выписка игрын и жестин эрге джелях саңа же туттар көңілленер до. По 4 ден зона бары бітті? Ага, это промышленные зоналар, складские промышленные территории ден болар. Но единственное, это индивидуальный порядок, который их надо. Если территориальная зона, это кытытыгар, и жиз территории там тагыгар болла, она, в принципе, это возможно. Вот так она, тот уртурор болла, она, это практически кылдыватток. Тон урукуту гунан дегенде итеме жон олурор сириген ону кирен калбут буллагана судебном порядке турурсан он этергелы лучше соседтары кытыра рядом олурор жону кытта мюрюген бир тоох түйрен хайык кэхэптен. Сутныңы болу. Да, сутныңы. Дорабаларун бу Покровской шоссе 15 километргер бар садово-огородническай участогы же тутан баран технический паспорт, жилой дом, серге игрын, земельный участок оңырбутум, и жыз денер до, девиттер. Же тутан баран технический паспорт, жилой дом, серге игрын, земельный участок оңырбутум, и жыз денер до. Вот тут имеем эпидем курдук сирин территориальная зона там крюха надо. Территориальная зона это земли населенных пунктов была она вон на Ж2А деньги или Ж1 деньги кирар была она. Лоб просто иду голым фуцинге заявление тюрянит из сковород трехотенцеп. Ага, дорабалорун НВК костер Сергей Хинслепцов Анатолий Катакайда консультация лекохеби. Телепионгине тянду. Телефоном, а мегафон, то все бетет, он алта. Это он тоже бег на вас. Кихи, джиене купля-продажа, он оттором баран кахайн бетер, а ты гар, он оттором оглоругар доля, а ныр до кахайн пенсионер боллагна, девитерене. Олрубо жени купля продажа оңоттором баран кайын бетин атыгар оңоттороргар оголоругар доля аныр до колор оголорун элүлүх до элүлүр до каяндааны элүлүн сепаблай. Ага бу дарабаларун ката саттыгар сивна комплекс кеннигер участок тахпын кыгыл зонага турар кан кыгыл зонаттан тахсы же туттарым көңүлленер до мактал дейдир. Кыгыл зона жендер. Кыгыл линия. Эти проект планировки территории Дени Ногулар, эти метод по градостроительной регламент на Тенертур. Эти нет у меня индивидуальный багаран бирек, в принципе, который мы тюрете, мы кыл линиялар участок тар истеринен барыгух тахтар. Уже Ногулу терелебит образованный участок, учок кутур будет участок их нен кине барыгух тахтин. Инди кто случай дар баллар, бях булалар, то на сыган лутен ки оспориган цеп. В основном то сутнеги болар. Ага. Дорабалорун бу ухай балахпын, онна он тубар билигин олорор джелях, ону хай бабар ипотеканан саңа же туттоқпын сөп до дебиттер. Вот оде ваған атлебетін күдік дальневосточная ипотека именно из жес участок болуана. Эрегайын. Онны көңілленер де? Ага. Хеп. Ой, а то ипотека, то просто ипотека на хайхтан, кто там не был. Эти угукелин ипотека, ты капсар. Дальневосточная ипотека именно из ЖС участок кры. Садовый ген барсуат. А то типа кылгас соғысы кет, яқа бу бихиақа ордук қолырай яқа туқ итылағы тұқы қалғалақ келелдері. Бұ кығыл зонаттан тағары еңінденді. Білген қанның типа қалға актуальный. Вот спорный вопрос такой был. Джон были кайны, где спекали бахат кастеры тут аллар. Айлар. Он вот он все были ехпин надо отказ тар срок тарн хвор юрист тар говорит, сейчас игнор был лахана уши игнан ки эре оспори гнан сеп. Эти отка. Оспори гнан гар уши рей бар. Улин ол срогун
тутухана, эрде отказ туттахана, хура бен уйдет пуллахана. Иди он хруктор играет, петрир, будь игр абзастр обязательно хурил дарди. Манна обращайся к нам, манна ринг, манна гадрская коллега за разъяснениями каких рецептов. Ага. Сеп. Ага. Че усы и олок каяндана тутухтарна дади. Да, кутубакар кирихана. Сеп. Че Анатолий, бүгін бияка кален аджита кармахтана бын, олус жуе ихитин нерилери, сюбелери амалары бердин, ситихилер бағарылын. Ахтам. Күнді көрәтшілер бейд, білеген бұл түргеннек ұғуы қағыға ол кәнеттен қаяндағыны көрсек бейді. Беребет түміктүр түймеғар бейге кәпсеті бейд бүгін бұл сударыстыға өттіттен социалыны өйе бүл тұғынан. Түбілерге күрдік бейге батсапы түлелі тұрар, онына етігілақ бұл лақытына ұтарын ағыз 914-2-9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 -
таргеттерге социальный өйөбіл туғынан ураққа или баттабыта. Бұ статус бұл жоғы соғы болы, онтын социальный көме улақан оға онағығын, онтын бұл өренер түгенегер сүрбе үс сағын толуыр дере беріллер. Жай бүгін бігіл жіппітін көрсе оқайын, бігіға келен оларор Марта Жиркова, Жакуской корот, социальный көмескіл управленетін салаячытын сол бұячы, Марта Георгиевна, үте күнінен. Үте күнінен. Социальный отын өйебіл сударыстыва түттен бұл білген кені тұрар, оны жайыты әмметін олар ерді. Бұл саңа өйебіл бар болла. Бұл саңа бастықыларын ұл болар жаңғыды. Ол тұғынан ұтта кәпсетей бетін сағылығай. Оттын аға, құлыры оғылық, декірген өйәгін дженіті бі тұқпыт болады, сүрін қайысқа бұт болар. Ол күрдік оттын бары білер бі күрдік бұ сыл бұт бейіне декірген сылы, оның оғы сас сылы дейін білдірілдіне де. Ол чертетінен ұттан раз білі мерелер бұйыл әме кейлі тұралылар, ол күрдік бұйыл бар істептері болу, бастығытын ғыл болар декіргеттерге бейін түгінші төлінер болу бұйыл. Ол атып, маңның сүрін ұсылой белері дейін қандығы де. Сүрбе бестерін кен толалік болуқтақтыр. Дәрінші болуқтақтыр. Сақсы болуқтақ, құлыбыра маңдық кем вопрос тұрайдалар. Мен ұғылақ бұн, құлыбырада, оны бастығытын ғыл болар болақ бұна, ұлық бұн хептодин ұйдалар. Бұ маңына ұғылақты болақтарына, ғылауына өттін, үйкет түттен бастығылтын ғыл болар болақтарына, бұ төлі бір төлінір, бейін түгінші. Бұ маңына хайвылайнеларым болана, портал нөңі бейлектерін сөп, бейі бола зақсалар күтті үлеліхәмін келерге барашурка бербіппет. Ол барашурканы қолыбыра келер ғыл болы келер жандырға, бастықытын ғыл болы келер жанға түңетек тәқтір. Отчоны келер бұ маңына сразу сылқалақ. Ол сылқытынан келер бейі сразу заявление портал нөңі ұтықтырын сөп. Оны өттен сүрін ұсловеті маңына үккен өттен Россия ғыжданинары болуқ тақтыр, оныңа сақайырер пропискалақ болуқ тақтыр. Ол оның ұсловеларға петтер болуына, қаз бенде бастығытын ұттығыл болар болуқтарына бейін түгіншіні бейі ұтабыд. Бұл болуына анаң туаққары бейін түгіншіні тұттуқ тақыттен болбадық, бәлірі білелілер туаққа тұтталарында? Толыру декергеттері өйәхін, олады құлыбыра кенер бастықтың олыныр болақтарына толыру декергенге төрі өқті, әңінден сыллақ ұттың бұл төлі бір болар. Аны жабу республика тәғі ия қапыталы ең ұтым е бұл хен үлелебіте, сетігілі үлелі тұрар, бұл әме ұттың ұларғылар келділер әді? Атыбы республикада аға жекергенген яқыпыт албыт бейіне 2011 сылықтан үлелерсі. Ол ұнтын қолбыра әттіқпітіне бұл қорат үддетінен 14 түгінші күдік жекерген туғанына бұл яқыпыт алын. Ол күрдік бұлырын зыл бүдетін бейі Илдархамын тәме ұқас баттабыта бұл яқыпыт алын 2 түгіл төлібірін өттін кәмейін күтігіл ұладынар өттен. Ұлады құлбыра бұл бары біл әлдерін күдік сыл қағалыныңызда тұқ бар пасовелар, төлібірдер бары біле индексация ден ағалырды. Бұл маңына келіне бірген құлбыра бұл регионна төлібірдер 5 бірген дәбіттірі, онтын федеральны төлібірдер бұл әтті бұл әйтті бірген дәбіттірі. Құлбыра. Онтын бұл ия қапталының бірген үддәбәкі сразу үкі түгіл үддәді. Олады құлбыра бұлырын сүз бейін бір түгінші ұлар әбіп болақтарына, бұл болғаны бұл жегергеттер үсіз түгінші ұлар болғаларса. Ол күдік бейі
как раз и кисемьяны, радиопыт, кинер была на бастыгатынан дехаду, үсюз тыгинчаны, тухамы декергеттерін бейбәйбіт, тэн ағырдалайпет, тэн декерген сыла боларын бұхытынан. Бол кинер үлестелдерінен болла на бейт декергеттер, Винокуровтырына, Николаевтырден декергенің радиопыт, оны кинер ителдерінен бейі сүз бейін бейт тыгинчаны тухан арғыджан барамыд, ровна ол тух істебіп петелері, указ, иккетігіл улатыр ден істебіп пет, оны бастай тағай бедақ петелер, оны олдана кетеген көрекқа бағар күндік болу деген ауып бұтшелдер. Оны олдағына қата кетеспепті шөйе бет. Бұйыл болдағына оны үддәбітінен ұлды бұт, өліхін аға берді бүттен үлесті біттері бәйлерін ханаларын. Қолыбыра бір ғыл болдағына бе тұттағыныға ұйып бұты бет. Қолыбыра үшіз түйіншетін. Оны бәр білер бі күндік біле сүйісіл, я сысыр сүйісілер анамы дейті столетия дейін қапталлақ бітті. Ол оны әбі, бұйыл болан тұғау сүйіс оны тұғыншатын тақсы болды. Оны ол сүйіс тұғыншатын, аха, сүйіс тұғыншаларын әбәнінер, қолыбыра бейдестері әдже тұттарғыр ұппыт. Онтын бейдже керген болағына, әме, білі, әлбә олақтырынан семейіні ипотека дейін ұлбіттері бітті, үс қостақ және. Ол жебінің бардың жөрім ұнар бұд, әме, үс сүйіс тұғынша болан, оны сүйіс оны тұғынша бұдан әптеммейд, ремон оңырға жабыттені үлесті біттер кәлендер. Ота ханаты қайын бұл республикатаға ия қапыталын ғыл тоққа тұттуын сөбі. Ханатын әтті қа күндікті. Хам еттін туға қайысқа, жан туғанар қайысқа тұттын же ұсловетін туғанарды генді. Олады кенлер ипотека төліқтірін сөп, долевой части дегін төліқтірін сөп, бейтір бұллағына ремон, деп бідім күнді ремонғы ұтықтырын сөп. Бұл сама еттін тұттылар қайысқа болар, екіс тұттылар қайысқа болып болағына массыналалырғыр туғанықтырын сөп. Олыбыра бұйыл отты сумат олатын әме әбеске олар болады. Онтын бәет білі подсобына қағастығын тәрәхінге мие туғанықтырын хөп, бітер олады. Онтын курса, үлтектерін бағыр болықтырды. Тәйін кең әбітті? Аха, кең. Оғы, құлыбыра, аны болдағына оғыну, үтін ұчалықтыға высыққа технологическа лечене деңге әмтеті әққаме сөп, қатшыларын онынан мегдіқтырын сөп. Аны болдағына арғытшы ханға оғысымен қайысқата болдағына участықтақ болдақтырына келді инфраструктуратын білі келдерелдерге әмегі дықтырын өп олады қолыбыра. Уот, газ, тадалдарғар қолыбыра де. Оны болдаттым бұйыл как раз сабыс саңыметі қайысқа кейді. Бұл яқапыталын сер участығын атылағалдарғар ұтықтырын сөп. Сер участығы болда бәәт болдана тұқ же тұттар участығы болықтақ. Әтемелі, енеке тұқ әпеттерін көрдік, оны қайысқалақ сер участығы болықтақ. Ижыз. Ижыз тем олар. Олады бұл қолыбыра декерген үсіз түгіншатын ижыз сер участығырытын хөп. Аны бей әместіптерін күдік бұлырыңыттан қолыбыра очарқа сер участығын ұлары тұрар жөндір. Очарқтарын кәтайықтарын бағарбап болықтарын 200 түгіншалықтарын хөп кен кейді бітеде. Ол бұйыл әмеулелі тұрар қолыбыра де. Олады бұл декерген ол тәлі бүрін 200 түгіншатын, онына бұл яқапталын 300 түгіншан әбен баран. Олады 500 түгіншаны сер участығын, ол ижығы сер участығын ұлықтарын сөп болды. Бұл болғана жоғды участық ұлығы бұл аңа кейді де ол әбетер керәрі тұрарды? Кейді, бұл бұйылғыттан бұл участық лағын ұжы кейді. Бағар болықтарына қолыбыра ол төлі бүргі беректтерді бұлайды. Кені участыққа, очарыққа тұрбып болықтарына ол 200 түгіншан ұлықтарын әп, оны ол яқапыталын 300 түгіншаларын ұлықтарын сөп. Мартыға үргіне тәппіп пітші қолыр бұл жекерген, әлбәк оғыла жекерген статуға бұл жоғыс оқ болды дейін. Ете қолыра туық үшіге дәғай. Тәте ғатұртағатайым, Путин Владимирович президент ұяқ баттады. Именно әлбәк оғылағы жекергені өйәхін тұғынан. Бұл қасы болан ұнырғы әлбәк білі пұннақ, арас туық ба керәрі тұрар. Хамы еттің ғылабына еті жон ұйтар бұпруғаттын бұл жоғы соқ болыла ден. Онтығы бұллағына ұттың әбетер бұллағына мерелар бұллақтарына бұл жекерген оғылара хүлбөй састырын очыны өрінің бұлықтарын ағылылар дейінсіп. Бұл маңына тұқтын әтек барым. Құлыбыра бейі регионымыдар олындық ұсылуы өжі бар әді. Олады бейі итәк құлыбыра сұрауғын ұғатан бербіппет. Құрық регионларға ұны астырыр әріділ ағылылар әді. Бейі ауылдағына ұтықон білікей бітін кәнттен хүлбөстірер дұлы
эти указки неттен, имею были федеральные постановления, лартахсахтахтар, улата бередектер. Бу болджаго хабда ханнык ту хахайска ту ханнылахтаха, ханнык кемгеттон нугаллара, дин имею кирихтах. Он был бу манна тухтен сразу эти пембарабын, би холбра тухтен условия бар деннер, холбра тохсунне ый бастыгытыгар, были срок тартахсалик удостоверения лах полдахтарна, букинерге реджаярдин. Он там руккута, холбра удостоверения лара уже тахсан халбу полдахна срок тара, ол декергеттерге бу условия кирбет. Он им она ми хаяхтарна, да холбра мин оларум турут лаптара, но болдахох полдах капсаб тудин италдар бахпаки, он полбатах, бу манна билинге бусулга холбра действует дурденда, ну челы действует дурдер полдахтарна удостоверение, ол кинер капсаллар бу манна. Алюхим была на бу указ, потому что блин, бихи бередик кетеджебен. Чапчула на турар была. Олкентен, а не бихи региона, а бередик тер тахсихтахтар. Алюхим тон бу хоторотан тахсихтара. Ага, Марта Георгиевна, на бу социальный хантарах тен эми олус джон туханар, вот бу тутуга ойо бүле барди, джон олус сөбүлүр, она туттар. А бу манна миолар йылар баллар эде. Ага. Холбура былырын уттам манна мехе студиатор келен кепсевдим. Социальный контракт под 300 бен тыгынчаттан 500 тыгынча болды дем бите. Эти сыл бюджеты ровно дәвде. Ага. Ол курдук быйыл холбура бейтин жылдын тернектерин баарар жоннор 500 тыгынча адылы ылыктырын сөп. Аны буллана уттан биле төлөбүрү лаптын улатан уттан эми условияларга арыкча биле дох болор. Эдевиллях болом бедилер сөп. Ол курдук хама эми жон биле итер вопростара тестирование деньги идти, не, улада твой день. Холбра будем бега, бежала интернетлер и проекторы тебе рекем нергер, кинлер была на тестирование ах тахтер, все, бу тестирование кинлер тэгэ бу предпринимательство тэтугэр тэгэ били лахтерин берер келир, он на белем нерду сохту день берер келир тестирование болар, все, бу тестирование тэн би бевит телефон намыт бияха компьютер дэтураллар, на бия келеннер келен тутараллар, бу тюрдан бапоростах, олону бу кинлер уровень компетентности предпринимателя день. Все, он переверкеленер, блин, тестирование тут тараннер ахалдар. Ага, а ну была она, бо холбра эти лар суммаларгар билген эми бихе министерство труда тох рекомендацион урагаджар. Олата барлары 500 тыгынча берехен дем болбатах. Кас бидде кайсыга барда үйрөтүлөн холбра хорох бизнес кахлары 500 дагы бүп булактарына сумматын кичтен берех бүтүн деп, потому что эти мой бизнес тер кахлары коробочный ден аттанар деп, ну чылы коробочный ден кайсыкалар балдар. Олардан маникюрный тох ары хамада кан тэ сумманадыны, холбара атын кайсыка тэ сумманадыны ден онук үйрөтүлөн билген холбара төлөбүрө онук болар. Сыны бұғылдан тұрады. Ага, холбара кенлер ол, әбәт, мен 500-ке проек көйдім, 500 лықтақ менен болбадақ. Холбара оны комиссия көрен, холбара беха, холбара бұқыраққа маникюр, ең өттетерін әлбақ тұқ берелдер, заявка. Ол оны холбара сумматы 500 тұғынче болбад қайдақтағыны, бұманы разы әтеқпін барыбын. 500-ке холбара білі әлбәйік па материал, бағытын сүрібіп болалар. Блин, холбра примерно так на 600-700 тенчера было, бу тоғынан, не, кайсқаннан. Он то холбра лохан хаус бизнес, и инку дук полақтарна, он на 500 тенчера берилер. А то биги жомут ордук бу социальный контракт қаннык кайсқа тутталлари. А то би отан үксин бли жақтырытты бұл әлі, кенер білі жияға оға көрі олар өркемнергер, бауқуд олар өркемнергер бәдірін тұқтарын, хоббиларын бизнес оңыстолдар. Олбыр ол күді істенір, кәрінғаддар бұд өнергәл бақыттар, олбырада бәдірі істенелер, ара сақылы білі істеліне таңыз бәйтігер декерген бау бар, брендгі тие білі ариналылар, маникюр өттін әл бәқ парикмахерскай, массаж төтті бар, онтан әрдіңнер түлері үксін білі строительство өттетер бараллар, онна бұл ана авто тұқ
мастерами монур, доктора мастерской дарарналлар, шиномонтаж, инженеры арналлар. А долго нам работать социальный контракт, бо жайыта олус кенге, ди бо кадера хорор, жан өйдүр бо мен тугарар нараган нахпана миген өйүр мире инженер. Ол ну полбатак, ойсак болурте үйрэхтэйнге, инген баратыгар мия туттоқа хэпти. А тубу манна тухтен, ха эби холвра, мен холвра хангара хайсканы таллым, гнама мияха каратык навгым дуут, умиратик бэполлагна, сэп, кене боллана эби тухлын, курс барыргар, эби үйрэхаларгар, мия биле бияхатчы көрбит. Отыттыхын чадылы, бия кенеха курс төлюбит. Оны үсі гадылы үйрэнэ бинден, холвра ондук, эми ол 500-тен тахнан хатчы болар, хэп, оладык не 500-тыхын чатыгар кейтбет, ол отыттыхын чата. Эби үйрэхалар, туғара курс ахар, абитер үйрэнэр, эбитин, онна ол бизнахагар жа, биле, бес үйін ұғар болады. Ол онны қайсыға бары. Оны тіпу үйлеті хуақ хаджар жонға әме көмілі үрді, бұл социальный қантырақ? Әті социальный қантырақ бі бір қайсыға тіме онның. Үйлеті хуақ хаджар жонға бігі тоғыз ғи бігі білі жеті хаджан жеві көді үлі ұстыройығын ұқтақ. Ол күді кене аң бастығытын центр занятысты көмәгі тәп, онтын онны тұраны жа бігі кенені ұжы бәбдер лабыд, контракт өрсәбет, онына бұллағына өренен барыр бұла өреттері бейд. Ол өренер кемгер үс үйгадылыттын, хамы ұлған сұрога үс үй бей стипендия күддік төлі бейд. Стипендия төлі әмбарын, аны стажировкалына бұндер бұллағына стажировкатын төлі бейд. Бұл стажировка үші өйден біле үлі берер кейеха мешуге. Қолыбыра ол стажировкалын бұд қатшыдын бе бұ кейеха қамнас сағаны бұ үлі бері әтчігі ұдабыд. Болады бұ кейе үс үйгіттін бас қойләттенір деп күттік болын тақсыр. Онтан жа бұ кейетінде үлі ағалар, ол үлі ағал бұдын кәнттен кені жа қамнас тілін керім барар, ол төлі үйгіттер үддетінен беге үсі үй әме көмі бері бейді. Бұ кейе қапражеточны минимум сағаны үсі түлі бейді. Олады бұ кейе қамнағанылар, бейе қамнас бұл тұттын біле минимальный размер оплаты труда түтеуді некетіншетін тағысыда. Олады манны бар тәрілікті онды күрі суманы түлі оқта қамнас көде. Онына бұлла олын тағынан үсі бейе көмі үйтіпіт, жүлбекке түншетін тағысыны потому что стажировка ол эпидем курдук минимальный размер оплаты труда кирер оплата тюрден никитинче плюс эти үлі беретчі налогын тұғын бартын ағам барымыз, оларды бейінтан тақсызды үншіні бұл үлі беретчі үйді бұл. Ача кене онтын ұлан қамнас күндік тәлігір бұлады. Олығын ол көміне ағын тақсыздық бұна 200 түнінші пашты тақсыр көміде. Аға, шөйде, аға. Ты бұл сені социальный қантырақ, аға, шөй бұл көмі, құлбыры, жайыта, қайысқата кеңінен қанлық тағыны мере әдемі іспетті. Жон бәді біле, аға, тұқ идеялағын, тұғының бағарарын құлбыры тағарын, біле, олға келдірергер өптіақ мере болады. Қырқан балығын неға келбіт ұлға қая бағыр үрттіттен көмі болыр. Кені болған ғылауына бәйті бағырын нады. Құрықтыр бұла маны тұқ күйділер қатшылым бұрымын мен түгір атыны ұлым, енде өкіт тұқ күйділер жөндеме бар болыр. Күнжігінет тәқа. Ол ұны күні қонады, бұл жүнгінәқті құлыры үлелейбін жеркейхан Құлбыраны тұқ абырудың ел бұтын бартын чегінен, доғырдарынан бартын отчеттұқ тақтыр. Оның өсі бір сылы бұға кәті ебет. Аны бұлдан өсі бір олар ебеттен күнжікті тұқ әбәет. Құлбыра әте қатшыны ұлықтарын енетіне әбәет іпі. Әбетір самызайынтай болуқ тақтыр. Олады құлыра бұлырын ұндық ұсылуы оғады. Орыт бұллағына қатшыларын ұланда баран кәнеттен болуқ тақтыр еді. Но әбіхет болуқ тақтыр ден ұсылуы бар еді, но қатшылықтарын ненеген болдақ. Бұйыл болу олар еті ден ұндық қатшылықтарын енене. Бұйыға олады бұйы налоговеттен тұғылық сведене кәлек Марта Юрина, короче, бітейтер, істінер сұғы астарға түхе болары субсидията көміті.
Оттон не бәлере тоқыңыз тоқтақтыр олген. Білейін бизнес планы бұлда арытча, білей тоқтық көрібіт. Ол сумады дәбінен оттон болында иддебілі ағысты көрібіт. Олген бұлда бизнес планларға үшедік тоқ оборудование лаларын, төе сыналағын, қантын лаларын, бардың үрі оқтақтыр. Онны бұлда на қолбыра, мен бұл маны арнамын төе доходы келдерін еқпіт сөбейден әме бұланнақ болықтақ. Әбәт, он тоқтық бұлда бейі бизнес планын төттері беребіт. Ну, там, эби, улелеттер, ну, хайам берем, эптерер гына да. Холвара, ыйнан, мин бұйга бастыгай бар төхөрі доход келдері, мин икесі бар төхөрі болар, она сыллаға доходын бача болар дейін, бұланнақ болуқты ақтары бәхет. Оны холвара кенлер үшілдік бартын расчеттан, тұқ пар олмасына дейін, оверлок, арас, тұқтар, манекен, ин, эбен өлінді ақтарына 500 тұнча болуын сөп. Пенсионер прожиточный год и бет пенсиялық боланы сос контракты документ төрен сөп до. Ага, хотите тох вопрос подла, как раз был пенсионер другая специальная программа киде. Был киндерге, олата туспа квота бар, холвра бейтеми бизнес арнен багарар болан. Буманна даже холвра доходтара арычу дюс пенсионер дарга, олата бир прожиточный минимум бол бакка балтара прожиточный көрөбит. Все олата киндерге арычу дюк доходнан көрөбит, бу болана булырын бәдірі өлелең бағарар әрлер, пенсиялар үлден қалардыттан біле бірліжене келдер біттерді пенсиялар олындық специальный программа ден кейді. Өлең бұл әне беректтерін сөп, ме бәлерін бизнес планларын сұрынан ұнтығыларын әме көміс күлдер. Сос контрагынан өлегет кейі туғанын сөп дуа? Оттым бұл сос контраг сұйыла ден біле ғырқын ситуация төбеспет ғылдарға дейін болады. Оның қолыбыра үләлі үйдден, бұл кені қолыбыра бизнесін үләлетірі ғырқын болады. Олығын болады, бігі болады, үлі күйін бұл баққа үйдер, бұл жоны үләға ғойырға, тоқтарын бәдірін қамсатан үләлетірге дейін үті сұлылақ болар социальный контракт. Олығын болады, бұл маңына қолыбыра бігі هم بیر اولتا هوا خدجر دیگر گنا تلاشاتی بود. آنو بله اتی پکودک پوتین اوراگر توختن سازمانی کنترل بیرگه البته غلختر توخت اختر دن یه نخت دن ده پریموشیت و многодетным деньгах. Олгин была она, конечно, заявка лартан, бастыгатын хембир беге эльба улақтыр көрігаты бұд, той детерге кенерге көджікті тұн ситуациялары рычығырхан болыр. Ол бейрекке улақтыр тұн болады. Өтеу күнінен ұйытығыл ақпын, 2014 сыл түрек оғыр «Моя семья» капиталы ақпын, бұйыл үрдәбіте болу до, отуттығынша надұңжды тұтты бұтым. Оттын, әті әппетім күрдік, әті «Рымка семья» дейін әтелдірсі. Кені бұйыл 300 түнча болды, ол онтын кенлер құлыбыра қасыра тұғын чағын тұттығып болақтарына, ол қалбыт кәмейе үкі төгілдір. Олады кенерге ол тұттығынша тұттан баран құлын, допустим, 100 түнча қалбып болғана, бұйыл кенені 200 түнча болын бері. Антон, олық тұттығадық жанлар кенері 300 түнча болар, тұттығып болақтарына қалбы да 2 төгілдір. Олады тұтта елік жан кені барда 300 болып автоматически, да? Олары бидді тұғын онтан қатчыннан дағаны, атын направлениттен тұғамадақ болықтарына, ол жан кені 300 болып барларығар. Онтан қырадық тұғамып болықтарына, ол қалбыта 2 төгілдір. Дұрабаларын соз контракт доходқа оқсыр дуа дебіттер. Соз контракт доходқа оқсыр ұшаттамады. Еще и обидим, я. Ага. Дорогобалунг, сотрудагата соус контракт заявка бирбитим отказ кельбите бизнеске дебиттер. Ага. Бухлурча отказ тутан баран кини кахан өсө төттөрмө бирен хөбү. Холбра тут отказан мне курюхана той дитерге буманна эпидем курдук бихи эльба улахтарга тух бирхаты бут преимущество бирхаты бут анну холбра бийл болла на студент им бағата били бир бидете хэп ол онлук разу манна тяхпын барам бий студентнарга эти социальный контракт бир бэппит той дитерге кинер оттын уэрэн ехтэхтэр бастатнан да он экинен кинер болла на тетерпиттер дэх болалар бэдер иждивенес куды кири хаджалар кинер хадахтан ол гархан ситуация тэвэспит ылдим бол баттар. Олгин бола холбра индик эдер бай иккен үлелі хиджер бир ола ғылдарын болақтырының бейі ондықтарға ақасты бұд. Тойтырға бұд декерген ұттан бәйтін күйіғынан тұқтақ, үлелер күйіқтақ, бәйті ситуациядан тақсыр күйіқтақ болады. Мен балық фирмата арынығықпын бағарабын ондыққа көме бар дуа дебіттер.
фирма то тупо манна кюрехтер надо, а раз хайсканын тарихтерин хеп, только манна эбэхэт, бле ас оттюгер барар дюннер учетухтерин надо, эбэхэт специальное помещение в Улухтах, mm -hmm. Роспотребнадзор, пожарный надзор, санпин, и не бота кюрюллер, и тяга на джерктнер тух. Ну, бартну чё тух, надо. Условия лах Улухтах. Ага, условия лах Улухтах. Ну, холору, мин куп карты, ман, гараж снимай дамбар, он остовун индирки, он мох той, тргейте, аскасы ганах болды, таганы требования тен рыгальбах. Ну, бартну чё тух, надо, ол барта расход полуға, ол 500 тыгинчан бартии хуға, я чоны мин холору бизнесим аметақсы хуға, тан халы өлген бартын учетту ханады. Ага. Дұра болуырын, әйел өлелен бүтін соцконтракт ұлары ғынабын, бұйыл бизнес план берекпен сөп дуа қанлық үйтін ұлалары. Отын сыл хағылынатын күттіті бейі ұла тұра бұд. Ага. Қолыбыра оны қатшы бұд, конечно, ол тоқ бұдып болбадақ, пособе күдік барлары берілер дем болбадақ. Әбәет күваталақ, әбәет түхері, қантырақ түхерілектәқшен бейіқі бұлан нақпыд. Олтулыр деректен ұлатырапы документтері. Пенсионер соцконтракты келсен бағардағына ипі болуқтақту, әбетер самозанятай болуқтақту дебеттер. Дәбәйтін бұхарырынан, но әбетер ипі, әбетер самозанятай болуқтақ әбет. Кергенім ипі болуғына бәбір тұспы берелер дұл пенсионер кабын әлбәк оғылауқ бұн дебеттер. Оты бұл манына тоқтен ипы да болдын, хеп, оны оланы бе, де кергене бир туғынан ағыр болақ бачын, доходтарын бардың бир семья күнді көрөбіт. Аны болданы, холбыра, ол ипытын соз контрагын арыбып болуаны, оныктарға ме берелі бәд, де кергене бидді берелілер. Онда тұспы бәйті арымбыт ипылақ болуаны, бе полностью бұ, де кергене доходын ағы бұд. Ол ипытын доходын, пособиялары, пенсиялары, үлелер бақтарына қамнастарын бардың доходқа ағын тұрамыд. Оны ағымы көрөбіт. Оны доходтыра қолу прожиточнайға тейбек болақтарына беребіт. Регионалный капитал 300 тыгінші 200 оғығы берілілер дуы, олару частық бір гараж сұттар бар тұттоқпын сөп дуы. Регионалный капитал ден бұл 2 тыгінші 19 сұлттан 200 оғыларын түрәбітерге келбеді. Бұл аты бұл кене атын капитал. Ол 300 тыгінші ден, семья ден, еті үстеріттен әбітер үйе түрәбіт декергеттерге бастар. Онында екестерін түрәбітерге регионалы капитал, үйіне болғаны қайысқалары робына пенсионный фонд тұғын күндік, капиталын күндіктір. Олады жиял тұғаналылар, оғы өретін әйінігер, әмтен әйінігер дейін. Дұра болырым, 5 оғылағынан жиығы бочаратқа тұрабыт, сылғы бочарат төхі қамсығырый, бочаратын батча дейін письмені сұрғынан әппет ұлығықпын сөп до. Бұ бочарат әйеқа бұл? Оты бұ бочарат болғаны, республикадынтен бір бочарат болар, 5 оғылағықтырын жиылағыңа дейін бочарат, 2-дігінші 11 сылттан келбеді әп, ол ұнтан бұл ұлғандық өтті бочарат қамсабақа тұрбыда, біле қатшы, үп қатшы күрекөрілер болын. Бұ манына тоқпыт очарапқа 2-дігінші күрдің тұрар. Оны болғаны білсеқтірінгі бия зуынна. Марта Георгиевна, бүгін ғажетті абықар мақтан абыт, анығызғы фильге көрсе оққа дере. Музыка.